Hedi a befo. Hedi a befo. Mae dy bofa boots yn borffor. Hedi a sbefo. Ti fel cwch yn taflu angor. Hedi a befo. Pai crio fel rhyw babi. Pai crio am dy famgu. Hedi a befo. Hedi a sbefo. Ti'n cymryd y gyffuriau. Ti'n gwneud beth ti eisiau. Ti'n dal anwed o dy ryngrwyd.